Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi inlang thusoh neocha update hin bol kit u hitin, ajeh chu hiche lang side na hi nasatah a boina aumin, tua jong hi nupi ho hin gari tamtah tah hi akitol uvin, amun amun a duty post ijat ham khat na hi nupi ho hin jan khovah a duty po dinga hi Lamka khopi sunga kona kitol uvin, buffer zone lang hi amano jing uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu hoilai muna kium jongle igam inam gentheina ho hi ivet tengle imitcha jong akising thei ji poi. Hijeh a chu tua jong hi nupi ho kiphinna ahiloule eihon ikiphinna pen u ahiloule buffer zone a hi ipi jeh a boi ham iti ahile, hichea hi AR ho lahdoh ding ti ahin, Assam Rifle ho hi lahdoh a CRPF ho hi koi ding ti ahi Meitei government ho hin tohgon anei jing u ahin, ajeh chu Assam Rifle ho hi akikoi ahile buffer zone a hi Kuki chate akithopi uvin, hijeh a chu eiho hi akilut thei poi. Ahithei ahile CRPF ho hi kikoi hen lang hile, amaho hi Assam Rifle ho sanga jong hi gamlah a galkap dan ho jong themmo jep u ahiloule kinoise jep ti ding ham. Hijeh a chu amaho joh hi koi u hitin, hiche AR ho hi ladoh u hite ti hi tohgon anei u ahin, hiche hi CRPF ho hi gal ahung kiboi til a patna Center Force in Manipur gamsunga ahin lhalut ahitan, hiche ahin lhalutna a hi na hatoh behseh lou, Meitei ho government thusei a chon chon jing ho hi CRPF ho bou hi ahiuvin, AR ho hi Meitei gam a jong umlou ahipoi, aum e, ahinla Meitei gam a um a hoitah a thingnoi ho chasah theilou ho hi nupi ho agoi kit nauva, Meira Paibi ho hin masanga patna ana nodoh jiuva. Hitia chu abag ho ahin, akem a, neocha cha phohbuh tobang asah ho, hiche ponbuh asah ho jong khu asuhset peh uva, abag ho aladoh peh uva, abag ho peh uva, hichea kona potdoh in tia ana nodoh ho jong chu imu diu ahin, hitia chu ana bol u ahin, ahinla CRPF ho hin ihsan ho hi ichan ham khat na akithopi u ahin, hitia chu akithopi jeh uva hi tua hi amaho hi buffer zone a kikoi hen lang hile, amaho hin eiho ahin panpi intin, eihon jong kithujo tho ahin, akhuti ahile Kuki chate attack hi hung nom deu ding ahi tia hi tohgon anei uva, buffer zone a panla ho, AR ho hi ladoh uvin tia hi nasatah a tohgon anei u ahin, hijeh a chu tu chunga hi eiho nute ho hin ipi kiphinna anei u ham ti ahile, AR ho chu AR in khel hen, tu chunga hi AR 9 Assam Rifle ho ahin, ahiloule 33 Assam Rifle hihen, akoi Assam Rifle chu hijongle, hichea hi naladoh diu ahile Assam Rifle maman hin khel hen, akhuti louva ahile Assam Rifle chu CRPF in khel thei ponte, hiche hi keiho thinglhang mite kanom pouve tia hi ana kiting jing ahin, phat masa laiya jong chu kana sei tan, tu le tua jong hi Gothal area a eihon project inei lai tau ahin, hiche project ana kinei lona pen jong hi hiche tobang thil ho hi hung soh thei ahi. Hijeh a chu jan le jah thei ding, muvanlai jana jong mi chale ho, avah le ho vet theina dinga hi muvanlai project nei u hite tia chu ana kinei ahin, ahinla eiho ikithutoh behseh jeh uva chu tuni chan geiya hi mi 500 cha in jong pan kila jou louva, tuni chan geiya hi itup idoi ho imolso thei lou jeh uva, tuni a hi genthei tah a village volunteer ho ahiuvin, ahilouva ahile nupi ho ahiuvin, genthei tah a hiche lai muna hi pang u ahin, ahinla ina nei masat ho, muvanlai ho mangcha a jong hi tu le tu a jong hi pan alah jing u ahin, hitia hi genthei tah a imipi ho hin frontline a hi pan alah u ahitai. Hiche hi nikhat bou ahipon, hapta ijat ham khat lhaval jen hi tua hi pan ahin lah uva, asun ajan a hi duty kilhang uva, aban ban a hi pang u ahi ti ahin, ahinlah jan hi apat a chu ahung khohset kit jeh a hi, tuni a hi Lamka khopi sunga nupi hon jong pan ahin lah uva, hiche langa hi hung lhai lha uva, gari ijat jat ham khat a hung kitol lut uva, a post a post a hi kihom uva, sepai ho hung lut ding, CRPF hung lut ding ho jong hi nasatah a atin u ahi ti jong hi mu ahin. Hiche iga het theina diu pen chu ahile, tua jong hi mi tampin panpina a hung pang ho, igam inam ngailutna jal a hung pang ho hin, hoilai pen chu Gothal ham ti jong hi kihe nailou ahin, Gothal area jong hi ahe nailou tampi kium a, ahinlah inam igam ngailutna jal a chu pan nahin lah u ahin. Tuni a hi neocha ihet theina diuvin a map hin veu hitin hin seileu hen. Hiche hi Guite Road ahi. Meitei ho, Esan ho gam a kona nahung ahile chun hiche lampi hi nahin jot pa ding. Hiche lampi a kona hi, hiche lamlen a kona hi Lamka nalut ding ahi. Hiche ihet theina diuva highway ahin. Aban le hiche highway hi Lamka langa kona nahung ahile chun, hitia nahung ahile Kaprang, Bangla ahilou ahile Torbung, aban le Kangvai naphah ding. Hitia chun hung peh ahile Kokta naphah ding ahin. Kokta khel a hi eiho kiche thei talou ahi. Kokta chan vang chu kiche thei ahi. Ajeh chu hiche Kokta a hi Meitei Pangal ho hi tou ahi. Hichea hi Meitei Pangal ho ahi jeh a chu hiche lai chan hi eiho kipha thei ahin. Hiche khel hi Meitei hon jong ahin phah thei lou u. Eihon jong hiche khel hi kipha thei lou ahi ti chu iga het them na diuva in sei uva ahin. Ahile Gothal area chu hoilai ham tile hiche lai ho se hi Gothal area in ahop ahin. Hiche hi highway sa ahin. Pangal ho toh hin chengkhom tobang u ahin. Aban le tutu a jong chu hiche Gothal langa defense langa leader pan jong eihin phone kit in, M Haokip in eihin phone in. Ama hin asei chu ahile, tuni chan geiya gentheina a Lamka langa kona hihen, Esna bil lang ho hihen, ahilou le mun chom chom a nute ho eikithopi dinga hung ho chunga hi kipah thu kahin phong e tia jong hi ama hin hiche channel mangcha a hi thuphon ahin nei in, ahung ho jouse hiche laiya pan hin la dinga tuni lha a nute ho ahung kipedoh ho jouse chunga hi Gothal area a defense langa leader pan, commander pan, ahung khom ho jouse chunga jong hi kipah thu ahin sei ti chu ama thalhinga kahin sei hin tin, aban le hiche area a panna a hi tu le tu a aman ahin sei be na a chu ahile Kokta area a hi, Kokta gamsunga, Pangal ho gamsunga hi relief camp khat um ahin, hiche relief camp a hi UNLF ho, Meitei thingnoi ho hi mi 300 val hi ahung kitol lut tai ti hi hoitah a confirm akimu tai. Ahinlah hichea hi Assam Rifle hon ima alo thei pouve, ajeh chu amaho hi relief camp a um ahi jeh uva chu ima kilo thei lou ahin, ahinlah hichea hi ipi ham khat hung soh hen lang hile chun hiche mi 300 hoitah a training bol a, akum akum a thingnoi a ana pang ho hin gangtah a pan ahin lah diuva hi mu ahin, hijeh a chu ahithei ahile hichea hi kanam mite hon pan ilah khom soh kei diu ahi ti hi tuni a aman report ahin pe ahin. Tu le tu a jong hi hiche Pangal area lah a hi Meitei ho hi kisel uva, i ati le eiho Kuki chate gamsunga hi lutna, Kuki chate in ho hi aban hal be thei ding ham tia jong hi tohgon nei a pang jing u ahi ti chu tunia Gothol area iga hetthem nadiuva ihin seiu ahin. Hichea iga veleu chun Torbung ahin, Kangvai ahin, amaho jong hi frontline mama, kinai mama ahiuvin. Aban le hiche khela kinai kit khat chu ahile hiche Gothol area ho hi ahiuvin. Highway dinga vang chu Kangvai hi anai pen tobang ahitan ahinla, hiche highway tilouva, Meitei gam toh aha kinai dehset kit chu ahile hiche Gothol area ho hi ahiuvin. Hiche a chu hiche lai mun area a dinga hi muvanlai poimo ahi jeh a chu tu chunga hi Kuki Channel family hon jong hichea hi project inei u ahin, tuni chan geiya jong hi akikhel naipon kanam mite ho, hapta khat sung inei nalaiuvin, hiche hapta khat sung beh a hi suhbulhit kou hitin, inampin agentheina ho ahilou vaile inampin tuchana pan alahna hova jong hi eiho jong panla dinga hi avela kahin temin, hiche lai muna gajao thei hihen lang, ahilou ahile amuna duty po a kijao thei hijongle, itahsa tah jao thei hijongle, tunia hi kanam mite ho mun chom choma um ho henga katao nom chu ahile, hiche project lolhinna dinga hi ahithei chana pan ilah diu ahi ti jong chu avela kahin sei ahin, tuletua jong hi aman lim ho ahin thotna ho hiche hi ahin, tua hi AR can only go and if AR can, if AR come ti ahin. Ti chu AR ho hi tua hi nalheh got nauva ahile, AR ho ahung tokah a hi AR ho kilhadoh lou ding hi. Assam Rifle ho hi Assam Rifle in ahin lheh louva ahile, Assam Rifle ho kilhasoh lou ding ahi. CRPF in khel thei mong mong ponte ti ahi. Lamlen dunga hi thingtum songtum ho akoi uva, chule bench ho adoh uva, hitia hi nute ho ahiuvin, golhang ho ahiuvin, pang uva, asun ajan a hi, imu lou hel a hi, imu khop lou hel a hitia hi pang uva, ahitheina cheh uva hi pan alah soh kei u ahi ti jong hi kaseidoh nomin, eiho hi vel ijat akisei vangin akilimdoh thei pon, tunia hi hiche lang hi boi ahin, phat khat le aning khat jong hung boi kit thei ahi. Amaho boina chu kei boina ahipoi ti ahi igel uva ahile, eiho vang hi akichai mong mong hitauve. Hijeh a chu hiche tobang lungput neilouvin, nang boina chu kei boina ahin, kei boina chu nang boina ahi ti hi ilunggel uva kikoi u hitin, ibonchauva pangkhom thei leu hen vang hi, hiche tobang hi soh lou ding ahin, phat masa a jong chu kana seiyin, Biren voice hung viral na a hi, ahithei ahile eiho iumna cheh uva Kuki chaten pan lau hite ti ahile, Sadar Hills ho bouvin pan alauvin, Lamka lang ho kijao kit lou ahin, tunia hi Lamka lang ho hung boi kit ahitan, ahithei ahile hichea gentheina ho hi effective hen, ahilouleh itohgon ho hi hoitah a government in ingailhah peh hen iti uva ahile, aningcha khat Kuki chate chenna, aningcha khat atoh kha ahile, aningcha khat lang jouse jong hi i-eu soh kei diu ahi. Hitia chu i-eu louva, Kuki chate umna aning khat atoh kha ahile, aning jouse hi iphutdoh jeng louva ahile chun, hichea hi ilhahsap nau hi aban bana hi hungdoh ding ahin, eiho mitmona, eiho khat le khat kikah a kiboina thei ho hi ahi tengle ihat jiuvin, ahinla imelma chunga hi panlahna ding hoa pan ihin lah ji lou ho vang hi lainat aumin, hijeh a chu kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Nang boina chu kei boina ahin, kei boina hi nang boina ahi ti hi ilunggel uvin koi u hitin, aning khat atoh kha ahile aning lang khat chan geiya hi effect thei ahi na itoh u angai, akhuti louva ahile koiman ima isei lou diu ahi ti jong hi neocha avelin kahin seidoh nom kit in, hichea hi gave leu hen, injou a sun langa jong chu video khat ahung kisemin, hichea jong chu Gothol area dinga pan hinla ho amin ho ihin tahdoh tauvin, hiche jouva vai langa kona jong pan hinla kit ho hi gave kit leu hen, tuni chan geiya hi eihon hiche Gothol area dinga pan la ho hi mi ijat ilhin u hitam, ahilouleh igam inam ngailu hi mi ijat i um uvam ti hi gave leu hen, hichea hi 222 a pat a 229 chan ilhing tauvin, 250 jong kilhing jou nailou ahin, hijeh a chu kanam mite ho thil tohgon ahung kinei a, igam inam panpina ding, igam inam hahsatna ho kithopina dinga hi thu akisei tengle ibon uva dih isauvin, ahinla atong ding i umpouve. Hijeh a chu kanam mite ho, tunia hichea pan hinla ho jong hi lhomcha cha hihen, tamtah tah hijongle pan nahin lah jeh uvin nachung uvin avelin kipah thu kahin seiyin, namin ho abona vang kahin seidoh joulou ding ahi, ahinla kahin tahdoh in, ijat natoh uva, ijat na igam inam kithopina dinga pan nahin lah ham ti ho jong hi kahin tahdoh in, hichea kitahdoh ho hi kasei jing ma banga, Kuki chaten Manipur gama kona Kukiland ihin delnauva hi koi koi in pan alah ham, ijatna pan ilah ham ti record vetsahna ahi hung kitahdoh ji ahi ti jong hi avelin kahin seidoh nomin, hiche lai lah a hin toh lah a tampen hi ahile, hichea Paogoulen Haokip kiti hi ahin, ama hin 3000 ahin toh in, ama chunga hi adehset a kipah thu iga sei kit uvin, aban le langkhat langa kitah ho hi ahi tengle, tuchung i project uva 5000 chung langa hung pang ho chu ahiuvin, mi get ilhing tauvin. Hijeh a chu thil hi lolhing hen itiuva ahile, hiche tobanga hi pan ilah uva, a family, ahilouleh mimal a pan la thei in mimal a ilah diu, society a la thei hon jong society a ilah uva, inam khat in project aneina ho hi ahithei chana suhbulhit theina dinga hi pan ilah soh kei diuvin kanam mite ho avelin kahin tem kit in, koi tobang tuni chan geiya pan la nailou i um uva, pan lah ding dan ihet lou uva ahile hichea hi kahin tahdoh in, bank account ahin, IFSC code ahin, min ahin, phone number ho chan geiya ahung kitahdoh in, hiche bank details ahin, hoilai muna um jongle chun hiche details mangcha a hi nahin thot jing thei ahi ti jong chu kahin seidoh nomin, aban le India gamsunga um ho dinga vang chu hiche laiya QR code hung kitahdoh hi scan nabol uva direct a jong napeh thei u ahi ti chu achaina a kaga seidoh thei ahin, hiche tobanga kithopina nahin pan a, igam inam a dinga pan nahin lah ahile, nahin lah jou tengle screenshot bol in lang hiche number a hi WhatsApp um ahin, hichea hi ken kamin hiche ahin, ken hijatna dinga hi Gothol area dinga panpina kahin pang e, panpina kahin bol e ti ahi ihin thot diuvin jong kahin tem kit in, hiche lang side na iga ve leu chun Gothol Area Defence Committee hon panpina ahin thumnauva lekha ahin jih ho chu ahin, amaho hi tuletu a hi muvanlai ngaicha a gilkel a um u ahin, hijeh a chu amaho hatna ding, amahon igam inam hoitah a avenbit theina diuva hi kanam mite ho avel avelin kahung tao kit in, ahithei chana pan ilah diuvin avelin kahin sei kit in ahi. Eiho hi Meitei ehsan hon asei hi nama ikikum jouvin, muntina hi imat thei uvin, khat anui jongle akap ding jong i um uvin, akap i um uva hijongle anui ding jong hi ina um nom uve ti hi tunia hi muchet ahin, hichea tuni lha video ho jong chu ina mu soh kei diu ahin, social media group jat chom chom a jong chu post ina bol tauvin, athuseina ho jong ina vet soh kei diu ahin, ahinla khuti tah a ase vang hi hiche Lamjathang jong hin ana seidoh poi, hijongle aseina platform hi adih poi ti hi tunia hi kaseidoh nomin, hiche Meitei leader ho ahiuvin, ahilouva ahile, hichea Kabui langa leader pa ahin, amaho ana kihounau ahilouleh hichea Milong leader ho loi ho toh ana kihoukhomnauva thu ana seina ahi, thudih tahtah jong aseidoh ahi. Hiche ho hi aseidoh ho hi hetsoh kei u ahin. Kuki hin Thadou tribe ho hi ana chu in hiti kha ti ti hi ana sei ho hi adih jong tampi um ahi. Ahinla aman aga choose na, aga jaona platform hi dih thei lou ahi. I nampin kilolna kinei khat chu ahile, koima ama machama nampi represent ahilouleh organization represent um thei lou ding, melma toh kihou thei lou ding ti ahi, ana kiseisa ahin, ahinla tuni chan geiya hi i gam i nam in thulhuhna anei ho hi nahsah lou tampi i um nalai uvin, tuni a jong hi ka nam mite ho gah ve leu hen, lainat aum in, aman aseina ho hi thudih tahtah, thuhoi tahtah sei jongle, hiche aseidoh ho chu a platform adih lou jeh a chu akannatna ima umlou ahin, aban le i melma ho henga Kuki chate history gaseina ding jong hi alampi umlou ahi. Hijeh a chu ama hi tuni chan geiya hi koima toh jong kithujop lou, ahilou vaile i nampi johdoh a pang jing nalai ahin, ahithei ahile lamkai hon i nam sunga thil phalou tah asoh sanga hi i suhthip diuvin lamkai ho avelin ahung kitem kit in, aso, a talk show bolnauva jong hi i vetna hile, amahon debate aneinau ti ding hitan tin, hichea TV a, live a, conversation aneina hova jong hi i vetna hile, hiche tobanga hi alim ho jong atahpiu, noise tah a abol u ahin, ahinla ama hin mipil hihen lang hile akihetdoh ding ahin, ahinla aumdan ho i vetna hile, tuni chana Meitei ehsan hon Kuki chate hiche tobanga musit tah le kichepna changa i nei ho vang hi thoh jou aumpoi ti hi achaina a neocha hiche chungchanga i gasei thei u ahin, tuni a jong hi ka nam mite ho i khah phat u ahitai. Nam lamkai hon politics i gam sunga bol thei thei i bol uvin, khat le khat kikah a kimusitna ding ajat ajat aphat aphat na hi i hin podoh uvin, ahithei ahile hiche ho hi ngataute. Tuni a jong hichea i gam i nam venbitna dinga ajan kho a tou dinga hung kipedoh a pan hinla ho hi i vetna hile, Vaiphei pau, Hmar pau, ahilou vaile Paite pau, Thadou pau, dimsetna hi interview abolnau ho, video ho jong chu i musoh kei diu ahin, hichea chu veleu chun koi nam ham hichea apang lou, ahilou vaile Kuki nam sunga koi tribe te chu pang lou ham ti hi tuni a thudoh lentah ahi. Ajeh chu i kinelna ho, social media jat chom chom a i kinelna hova hi Hmar ho anompoi, ahilou le Vaiphei ho anompoi, Paite ho anompoi, Thadou ho anompoi, Zou ho anompoi tia thu jat chom chom hung kithe ho hi tahsan pou te tia kana sei jing ma banga chu tuni a jong hi i gam i nam aboi teng le nang Vaiphei nahin, nang Hmar nahin, nang Thadou nahin, nang Paite nahi ti hi aumpoi ka nam mite ho. I bonchauva kipangkhom soh kei ahin, ahinla hichea panla louva, ama lolhom sung ding jeng bou kivetna, ama inchen ding jeng bou kivet ho bou hin i nam sunga politics amanchah uva, khat le khat kikah a kinahna ding hi ahin seidoh jiu ahin, hijeh a chu hiche tobang thu post aum ahile agangthei pen a kholdoh a, koi pen in ahin post ham ti hi i kholdoh u angai. Ahilou ahile hiche tobang thu ho hi ahung kipost ahile group admin hon jong koi pen in ahin post ham, ahin post ho hi i bolchah jing diu ahi. Forward hihen, ahilou le copy paste hijongle i bolchah diu ahi. Hiche tobang spread i bol bol laiseuva hi i nam sung uva mi suse dinga, kigong ho dinga hi chance hoi tahtah hung umdoh thei ahin, hijeh a chu aman, ama ngelin, ama chunga dai akipoh ngam louva, athil post chunga dai akipoh ngam louva ahile, mun danga imacha post da hen ti hi tunia achaina dinga ka nam mite henga kahin tep nom nahiuvin, tunia jong hi i gam i nam gentheina hi geldoh u hitin, i gam i nam in i ngaichatna hi panla soh kei u hitin, i gam i nam in angaichat ho hi suhbulhitna dinga hi kei kigongsan ka um e tia hi amun amun a um Kuki chate jouse, avelin kahin tem kit in ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.